Good morning to all my dear students. I'm Abdul Shamim, Assistant Professor of English at Technical College, Nagpur. Today, we are going to discuss the lesson The Thief, written by Ruskin Bond, that has been prescribed in the syllabus of BA Part 1 in first semester. Now we are going to discuss about the gist of the story. The story is all about a thief who has taken a fictitious name, Deepak. He is the narrator of the story. He makes a plan to rob Arun. Arun keeps him as his servant, as he lied that he could cook. But soon Arun knew that he did not know anything about cooking. He wanted to throw him out, but he pleaded. So his heart got mellow and he kept him at his home in order to bring errands from the market. But even when Deepak went to bring errands for Arun from the market, he bargained and saved that money and he kept. He did not give information to Arun about that money. Even Deepak knew that Arun knew about that money, but he did not say anything to him because he did not pay him his regular wages. One day Arun brought a bundle of note and kept it under his mattress and went to sleep. Deepak at once decided that he was going to steal his money, and he succeeded in stealing the money and ran to the railway station in order to catch the Amritsar Express. But when he reached the platform, the train was before him, but still he did not board the train. There was something which was pulling him. And what was that thing? That he wanted to learn to read and write and wanted to become a successful man, which brought him back. He returned back and restored the money. And the next morning, Arun gave him a note of 5 rupee, and that was wet. Deepak knew that Arun knew all about the incident which happened the previous night, but he did not utter a word because he did not want to make him feel guilty. That is the story all about. चलिए, जो सबक आज हम पढ़ना चाहते हैं उसका नाम है द थीफ. उसे लिखा है रस्किन बॉन्ड ने. अभी जो स्टोरी है थीफ, इसका मेन कैरेक्टर है दीपक. दीपक थीफ है, लेकिन ये उसका रियल नेम नहीं है. वो ऐसे कई काल्पनिक नेम रखता है. वो स्टोरी का नरेटर है. वो प्लान बनाता है कि वो अरुण को लूटेगा. इसलिए अरुण से वो प्रार्थना करता है कि वो उसे अपने घर में पनाह दे दे, उसे काम पर रख ले, वो उसके लिए काम करेगा. वो झूठ भी कहता है कि मुझे खाना बनाना आता है, इसलिए अरुण उसको अपने घर में रख लेता है. लेकिन पहले ही दिन जब वो खाना बनाता है तो खाना इतना बेकार बनाता है, उसको समझ में आ जाता है कि वो खाना बनाना नहीं आता और वो उसको घर से भगा देता है. लेकिन वो जाता नहीं है, उससे प्रार्थना करते रहता है और बहुत प्रार्थना करने के बाद अरुण का दिल पिघल जाता है. अरुण उसे कहता है ठीक है, मैं तुम्हें खाना बनाना भी सिखाऊंगा, पढ़ना और लिखना भी सिखाऊंगा. और वो अरुण के लिए रोज सवेरे बाजार जाके सामान लेके आता है और सामान लाने में जो भावताव करता है, भावताव से जो पैसे बचते हैं वो उन पैसों को अरुण को बगैर बताए अपने जेब में रख लेता. अरुण को ये मालूम होता है, लेकिन अरुण उससे कभी हिसाब किताब नहीं मांगता है. और वो इस तरीके से दीपक अपने आप को जस्टिफाई भी करता है क्योंकि मुझे अरुण तो रेगुलर वेज नहीं दे रहा है, इसीलिए ये पैसे मेरे लिए जायज़ है कि मैं ये रख सकता हूँ. एक दिन अरुण पैसों की गट्टियाँ लेके आता है और उसे अपने
गद्दे के नीचे रख के सो जाता। उसी वक्त दीपक के दिमाग में ये ख्याल आता है कि वो उसके पैसे चुराएगा और चुरा के वो अमृतसर भाग जाएगा। 10:30 बजे अमृतसर एक्सप्रेस आती है, उस ट्रेन से वहां से वो पैसे लेके भाग जाएगा और वो पैसे चुराने में कामयाब भी हो जाता है। प्लेटफॉर्म पे पहुंच जाता है, ट्रेन सामने खड़ी होती है और धीरे धीरे मूव होते रहती है, लेकिन इसके बावजूद भी वो ट्रेन में सवार नहीं होता है। मालूम नहीं क्या बात होती है जो उसे ट्रेन में सवार होने से रोकती है। शायद ये होती है उसको पढ़ने लिखने का शौक। तो उसने सोचा था कि मुझे अरुण ने वादा किया था मुझे वो पढ़ना लिखना सिखाएगा, पढ़ना लिखने के बाद मैं एक कामयाब इंसान बनूंगा और ईमानदारी से पैसा कमाऊंगा और नाम कमाऊंगा। ये चीज उसे रोकती है, उसे मजबूर करती है अरुण के पास वापस लौटने के लिए। वो वापस लौट के अरुण के पास आता है, जहाँ से पैसे चुराए थे वहां ले जाके रख देता है। अगले दिन अरुण उसे 5 रुपए का नोट देता है और वो नोट गीला होता है, जिससे समझ में आता है। दीपक को लगता है कि अरुण को सब कुछ मालूम है, पिछली रात जो जो भी घटना घटी, लेकिन इसके बावजूद भी वो उसके बारे में उससे कुछ भी नहीं कहता है। तो समझ जाता है अरुण को सब कुछ मालूम है, लेकिन वो उसे शर्मिंदा नहीं करना चाहता है, वो उसे दोषी ठहराना नहीं चाहता है। यही सारी स्टोरी है। अब हम देखेंगे ओरिजिनल टेक्स्ट। I was still a thief when I met Arun, and though I was only 15, I was an experienced and fairly successful hand. Here, the narrator tells us that when he met Arun, he was still a thief and he was quite an experienced thief and had robbed so many people. अब यहाँ पर नरेटर बताता है कि जब मैं अरुण से मिला उस वक्त मेरी उम्र 15 साल थी और मैं काफ़ी अनुभवी और तजुर्बेकार थीफ था, मैंने कई लोगों को लूटा था। Arun was watching the wrestlers when I approached him. He was about 20, a tall, lean fellow, and he looked kind and simple enough for my purpose. I hadn't had much luck of late and thought I might be able to get into this young person's confidence. He seemed quite fascinated by the wrestling. Two well oiled men slipped about in the soft mud, grunting and slapping their thighs. When I drew Arun into conversation, he didn't seem to realize I was a stranger. And he met Arun at the wrestling match. At that point of time, the age of Arun was 20 and he was 15. Arun appeared to be him quite simple and kind, and he thought he was the right person for him to rob. He immediately took him into his confidence by started talking to him, and it appeared from their conversation that the narrator was not stranger for Arun. अरुण दीपक से लड़ाई के मैदान में मिला था, जहां पे अरुण पहलवानों को लड़ते हुए देख रहा था। अरुण की उम्र उस समय 20 साल थी। वो दिखने में एकदम दुबला पतला, सिंपल, साधारण और बड़ा दयालु इंसान नजर आ रहा था। उसे देखते ही अरुण समझ गया कि मेरे लिए काम का इंसान है, मैं आसानी से इसे लूट सकता हूँ। अरुण उस वक्त दो पहलवानों को देख रहा था जो मिट्टी पर, उनके बदन में पूरा तेल लगा था और अपनी थाइस को जोर जोर से मार रहे थे और आवाज निकाल रहे थे। और जब उसने अरुण से बात करना शुरू किया, बातों बातों में ऐसा लगने नहीं लगा कि जैसे कि अरुण के लिए नरेटर कोई अजनबी है।
You look like a wrestler yourself, I said. So do you, he replied, which put me out of my stride for a moment, because at the time I was rather thin and bony and not very impressive physically. Yes, I said, I wrestle sometimes. The narrator wanted to start conversation with Arun. That is why he broke the conversation by telling him that he appeared like a wrestler. Arun immediately responded that he too appeared like a wrestler. That that made the narrator quite shocked because he was quite slim and trim. He could not appear like a wrestler. अब अरुण ने दीपक ने अरुण से बात करना शुरू करने के लिए उससे कहता है, ऐसा लगता है कि तुम भी पहलवान जैसे नजर आते हो। अरुण तुरंत उसकी बात का जवाब देता है, तुम भी कोई पहलवान से कम नजर नहीं आते हो। अरुण की ये बात सुन के दीपक को समझ में आ जाता है कि वो इसके झांसे में नहीं आएगा, क्योंकि उस वक्त वो काफी दुबला पतला था, लेकिन उसके बावजूद उसने कहा तुम भी तो पहलवान से कम नजर नहीं आते हो। वेल, आई सेड, आई रेसल समटाइम्स। व्हाट इज योर नेम? दीपक, आई लाइड। Deepak was about my fifth name. I had earlier called myself Ranbir, Sudhir, Trilok, and Surinder. Then the narrator admits that he wrestled sometime. Then Arun asked him what the name of the narrator was. The narrator replied that his name was Deepak. He lied. It was his fifth name. He always changed his name because he did not want to reveal his identity. Earlier, he took the name of Ranbir, Sudhir, Trilok, and Surinder. उसका नरेटर कहता, हाँ कभी कभार तो मैं भी रेसलिंग करता हूं। अरुण पूछता है, क्या नाम है तुम्हारा? नरेटर झूठ कहता है कि मेरा नाम दीपक है। दीपक उसका पांचवा नाम था, पांचवा झूठा नाम उसने रखा था। इससे पहले वो अपना नाम अपनी पहचान छुपाने के लिए रणबीर, सुधीर, त्रिलोक और सुरेंद्र भी बता चुका था। After this preliminary exchange, Arun confined himself to comment on the match, and I did not have much to say. After a while, he walked away from the crowd of spectators. I followed him. That was their preliminary conversation. After that, whatever Arun spoke, he spoke only about the match that was going on between the two wrestlers. That is why the narrator did not get much time to tell something more. After that, in between the match, Arun left and started walking away. He was followed by the narrator. ये उनकी कुछ शुरुआत की गुफ्तगू थी। उसके बाद अरुण कन्फाइंड मीन्स टू बी लिमिटेड, उसके बाद वो बात करने लगा सिर्फ मैच के बारे में। दो पहलवानों के बीच में मैच हो रही थी, उसी के बारे में वो अपनी राय बताने लगा। इसीलिए नरेटर को कुछ मौका नहीं मिला कि कुछ कह सके वो और अपने झांसे में अरुण को ले सके। अब थोड़ी देर के बाद अरुण मैच देखते देखते बीच में से ही वहां से निकल जाता है। उसी के पीछे पीछे नरेटर भी उसका पीछा करते हुए उसके पीछे जाता है। हेलो, he said, enjoying yourself? He gave him my most appealing smile. I want to work for you, I said. He didn't stop walking. And what makes you think I want someone to work for me? Well, I said, I have been wandering about all day looking for the best person to work for. When I saw you, I knew that no one else had a chance. When he was
When Arun was followed by the narrator, Arun stopped and asked him whether he had enjoyed the wrestling match. He smiled, he gave him a most appealing smile and told him that he wanted to work for him. Arun asked him what made him that he wanted somebody to work for him. He told his reason that from the whole day he was looking for the person in order to work for him, but he did not get anyone. As soon as he saw him during the wrestling match, he at once knew that he was the best person for whom he could work. अब जब वो अरुण के पीछे जा रहा था, अरुण ने उससे पूछा, क्या बात है भाई, क्यों मेरे पीछे आ रहे हो, मैच का मजा क्यों नहीं लेते, मजा आया मैच देखने में। अरुण उसकी बात पर मुस्कुराता है और कहता है, दरअसल मैं आपके लिए काम करना चाहता हूँ। अरुण कहता है, किस बात से तुम्हें ये पता चला कि मुझे कोई व्यक्ति चाहिए मेरे लिए काम करने के लिए। वो कहता है, मैं दिन भर से काम ढूंढ रहा था, लेकिन मुझे कोई काम काम बिल्कुल भी मुझे कोई काम नहीं मिला। मुझे ऐसा व्यक्ति नज़र नहीं आया जिसके लिए मैं काम करूं। जैसे ही मैंने तुम्हें मैच के दौरान देखा, मुझे ऐसा लगा कि तुम ही सही व्यक्ति हो जिसके लिए मुझे काम करना चाहिए। इसीलिए मैं तुम्हारे पास आया और मैं अपना प्रस्ताव दे रहा हूं कि मैं तुम्हारे लिए काम करना चाहता हूँ। You flatter me, he said. That's all right, but you can't work for me. Why not? Because I can't pay you. I thought for over a minute. Perhaps I had misjudged. I had misjudged my man. Can you feed me? I asked. Can you cook? He countered. I can cook, I lied. If you can cook, he said, I'll feed you. Arun at once told the narrator that he wanted to please him. But the reality was that even if he wanted to work for him, he could not pay. The narrator thought for a moment that he was not able to pick up the correct person. Then he asked him whether he could whether he could only provide two times meal, whether he could provide him meals for two times. Arun replied, yes, but he asked him whether he knew anything about cooking. If he could cook, Arun put up one condition. He could feed him, provided that he was able to cook. He lied that he could cook. अरुण कहता है नरेटर से कि मैं समझ गया तुम मुझे इतना मक्खन क्यों लगा रहे थे, इतना मस्का क्यों लगा रहे थे, ठीक है, लेकिन तुम मेरे लिए काम भी करोगे तो मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता। नरेटर को अफसोस होने लगा ये बात का कि उसने गलत शिकार ढूंढा है, गलत इंसान ढूंढा है जिसे वो लूट भी नहीं सकता है। पता चल रहा है इसके पास तो पैसे ही नहीं है। अब नरेटर कहता है चलो ठीक है, तुम मुझे पैसे मत देना, मैं तुम्हारे लिए काम करूंगा, तुम सिर्फ मुझे दो वक्त की दो
वो कहता है हाँ, तुम मुझे सिर्फ 2 वक्त की रोटी दे सकते हैं, तुम मुझे खाना खिला सकते हो तो भी मेरे लिए काफ़ी है। वो कहता है ठीक है, मैं तुम्हें खिला सकता हूँ, क्या तुम्हें खाना बनाना आता है? और दीपक फिर झूठ कहता है हाँ, मुझे खाना बनाता मुझे नरेटर झूठ कहता है मुझे हाँ खाना बनाना आता है। अरुण कहता है अगर तुम्हें खाना बनाना आता है तो मैं तुम्हें खाना खिला सकता हूँ। He took me to his room and told me I could sleep in the veranda, but I was nearly back on the street that night. The meal I cooked must have been pretty awful because Arun gave it to the neighbor's cat and told me to be off. But I just hung around smiling in most appealing way, and that he could not help laughing. He sat down on the bed and laughed for a full 5 minutes, and later patted me on the head and said, "Never mind, he would teach me to cook in the morning." Arun took him to his room and told him that he could sleep in the veranda. Then the narrator, the narrator prepared the meal that night, and the meal was so insipid, it was so tasteless that Arun offered it to the neighbor's cat and wanted to get lost. But the narrator, instead of going out, he just hung around there. Arun got mellow and he laughed and patted on his head and promised that he was going to teach him to cook the next morning. अब उसके बाद उसने उसको अपने कमरे में लेके गया और बताया कि तुम बाहर वरांडे में सो जाना। उस दिन का उसने रात का खाना बनाया। खाना इतना बदतरीन खाना बनाया कि उसी दिन अरुण ने उसे घर से भगा दिया, क्योंकि खाना इतना बदतरीन था कि वो खाना उसने पड़ोसी की बिल्ली को डाल दिया और उसे दफा हो जाने के लिए कहा। लेकिन नरेटर दफा नहीं हुआ, वो वहीं मंडराते रहा। उसके बाद मुस्कुराते रहा। अब उसके बाद नरेटर उसके अरुण का भी दिल पिघल गया। अरुण ने उसके अरुण ने उसके सर पे पैट किया और कहा कोई बात नहीं, ठीक है, मैं तुम्हें खाना बनाना सिखाऊंगा कल। Not only did he teach me to cook, but he taught me to write my name and days and said he would soon teach me to write whole sentences and add money on paper when you did not have any in your pocket. The next morning, he taught him to prepare meal. Not only he taught him to prepare meal, but he also taught him to write his name as well as the name of Arun. And he also made a promise that he was going to teach him to write whole sentences and made calculation of money. He was going to teach him some simple mathematics. उसके बाद अगले दिन सिर्फ उसने उसको खाना बनाना ही नहीं सिखाया, बल्कि उसे उसका नाम लिखना और खुद का नाम लिखना भी सिखाया। उसके बाद उसने वादा किया कि मैं तुम्हें पूरे वाक्य लिखना सिखाऊंगा और यहाँ तक कि सिंपल कैलकुलेशन करना, जो पैसों का कैलकुलेशन होता है, वो भी मैं तुम्हें करना सिखाऊंगा। It was quite pleasant working for Arun. I made the tea in the morning and later went out shopping. I would take my time buying the day's supplies that make a profit of about 25 paisa a day. I would tell Arun that rice was 56 paisa a pound. It generally was, but I would get it a 50 paisa a pound. I think he knew I made a little this way, but he didn't mind. He wasn't giving me a regular wage. Now here the narrator tells us about his routine. Daily after preparing a cup of tea for Arun, he went out in order to bring errands for him. He made bargain with the shopkeepers, and whatever money he saved from bargaining, he kept in his pocket. He knew that Arun he thought that Arun also knew about that thing, but he was not going to mind because he was not being paid regularly.
वो कहता है, नरेटर कहता है कि अरुण के लिए काम करना काफ़ी मज़ेदार था। मेरा रोज़ाना रूटीन होता, मैं सवेरे उठता, चाय बनाता, बनाने के बाद मैं खरीदारी करने निकल जाता, बाज़ार चले जाता किराना लाने के लिए। और रोज़ाना जब मैं किराने लाने जाता तो मैं कुछ ना कुछ पैसे उसमें से बचाता, बचाने के बाद वो पैसे मैं अरुण को नहीं देता, अपनी जेब में रख लेता। ऐसा लगता था कि अरुण को भी उसके बारे में मालूम है, लेकिन अरुण भी इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता है, क्योंकि अरुण को भी मालूम था क्योंकि वो उसे रेगुलर वेजेस नहीं देता है, इसीलिए थोड़े पैसे बच भी गए, किराने के उसने रख भी लिया, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे ये चुराता नहीं था, दरअसल भाव बार्गेनिंग करता था, भावताओ करता था, जो पैसे ऊपर के बच जाते थे वो रख लेता था। जैसे कि राइस 56 पैसा पाउंड था, लेकिन वो भाव करके कितने से लेता था, 50 पैसा अ पाउंड, और जो पैसे बच जाते वो रख लेता। I was really grateful to Arun for teaching me to write. I knew that once I could write like an educated man, there would be no limit to what I could achieve. It might even be an incentive to be honest. He was extremely and grateful for Arun for teaching him to read and write. And he knew one day when he was going to become an educated man, he was going to become a successful person. And only with honesty he could become a successful man. He could learn to read and write. That must be the incentive for being an honest person. वो कहता है कि मैं अरुण का बहुत बड़ा एहसान मनता कि अरुण ने मुझे लिखना पढ़ना सिखाया, और मैं सोचता था एक बार मुझे लिखना पढ़ना आ जाए, मैं पढ़े लिखे इंसान जैसा अगर इंसान पढ़ा लिखा इंसान बन गया तो मैं दुनिया में बहुत कामयाब हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हासिल कर सकता हूँ। और उसे लगने लगा कि ईमानदार होने का ये एक फायदा है। Arun made money by fits and starts. He would be borrowing one week, lending the next. He would keep worrying about his next check, but as soon as it arrived, he would go out and celebrate lavishly. He tells us about that Arun did not earn money frequently. He earned money occasionally, by fits and starts occasionally, not frequently, not regularly. Once he borrowed money, the next week he lent money, and then when he did not have any money, he kept worrying about his check. And as soon as he got his check, he got his check encashed and spent all the money quite extravagantly. अरुण रेगुलर इनकम नहीं कमाता था, रेगुलर पैसे नहीं कमाता था, कभी कभार उसके पास पैसे आते थे, इसीलिए कभी उसे पैसे लोगों से उधार लेना पड़ता था, और कभी पैसे आ गए तो लोगों को उधार देता भी था वो। और हमेशा उसकी आदत थी खर्चा करने की, इसीलिए वो हमेशा अपने नेक्स्ट चेक का इंतजार करता, और जैसे ही चेक आता और उसे एनकैश होता वो पैसे उठाता और पूरा उसे दिलदार जेनरसली पैसे खर्च कर देता, लेविशली, एक्स्ट्रावेगेंटली। One evening he came home with a wad of notes, and at night I saw him tuck the bundles under his mattress at the head of the bed. I had been working for Arun for nearly a fortnight, and apart from the shopping, hadn't done much to exploit him. I had every opportunity for doing so. I had a key to the front door, which meant I had access to the room whenever Arun was out. I was the most trusting, he was the most trusting person I had ever met. And that was why I couldn't make up my mind to rob him. It happened one evening. He came with a bundle of notes, and he kept his bundle of notes under his mattress and went to sleep. At once, the narrator decided that he was going to steal money. But till then, the key was given to the narrator by Arun, and he admitted that he had never seen an such a trustworthy person in his whole life, that he gave him the key
of his home, and he hadn't taken the advantage of that key because in the morning, in the daytime, he was not at home. If he wanted to exploit him, he could, but he couldn't. But while seeing a bundle of notes, he decided that he was going to steal him. It is easy to rob a greedy man because he deserves to be robbed. It is easy to rob a rich man because he can afford to be robbed. But it is difficult to rob a poor man, even one who really doesn't care if he is robbed. Now, here he tells about the mentality of the different kinds of people who have money. A rich man deserves to be robbed. First, he tells us about the greedy person. A greedy, a greedy person deserves to be robbed. A rich man, a rich man can afford to be robbed, but it is extremely difficult to rob a poor man, and even one who really doesn't care of it when he is robbed. और वो बताता है कुछ मानसिकता लोगों की जिनके पास पैसा होता है, जैसे कि लालची इंसान डिजर्व करता है कि उसे लूटा जाए। अमीर इंसान अफोर्ड कर सकता है, अगर उसके पास से पैसे चोरी हुए तो वो अफोर्ड कर सकता है, अगर कुछ पैसे उसके पास चोरी हो गए थे, क्योंकि अमीर है, पैसा ज़्यादा है, थोड़ा चोरी भी होगा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन बोलता है कि गरीब इंसान को लूटना बहुत ही मुश्किल होता है, खासकर वो इंसान जो लापरवाह होता है। अगर लूट भी गया तो उसे कोई परवाह नहीं होती है। A rich man or a greedy man or a careful man wouldn't keep his money under a pillow or mattress. He would lock it up in a safe place. Arun had put his money where it would be child's play for me to remove it without his knowledge. Then he tells us about whether a person is a greedy or a rich person or a careful person. He's never going to keep his money under the mattress, a place where it is so easy to steal the money without giving him the knowledge or impression that his money has been stolen. तो वो कहता है कि चाहे अमीर इंसान हो, लालची इंसान हो, बहुत ही केयरफुल इंसान हो, वो कभी भी अपने पैसे इतने लापरवाही से नहीं रखेगा तकिए और गद्दे के नीचे। वो उसे कोई हिफाजत, कोई भी वो अपनी सुरक्षित जगह पे वो पैसों को रखेगा, हिफाजत से रखेगा, कहीं भी लॉक करके रखेगा, ऐसी जगह पे नहीं रखेगा जहां से उसको आराम से कोई चुरा ले। क्योंकि जहां पे अरुण ने पैसे रखा था वहां से पैसे चुराना बहुत ही आसान था। It's time I did some real work. I told myself, I'm getting out of practice, and if I didn't take the money, he will only waste it on his friends. He doesn't even pay me. He decided at once that he was going to steal. If he was not going to steal, so he knew that उसे मालूम था कि अगर मैं पैसे नहीं चुराऊंगा तो अरुण वैसे तो मुझे पैसे देता नहीं है और वो पैसे अपने दोस्तों पे फिजूल खर्चे में उड़ा देगा। Arun was asleep. Moonlight came in from the veranda and fell across the bed. I sat up on the floor, my blanket wrapped round me. Considering the situation, there was quite a lot of money in that ward, and if I took it, I would have to leave town. I might make the 10:30 express to Amritsar. He saw Arun. Arun was fast asleep. He made the calculation that that bundle of note must be quite worthy of, and it contained a lot of notes, and if he was going to steal that money, he would have to run away from that town. So he was going to take the 10:30 express, Amritsar express. उसके बाद उन्होंने अरुण को देखा, अरुण सोया था।
रात काफी हो चुकी थी। अरुण गहरी नींद में सोया था। वो कैलकुलेशन करने लगा कि उस बंडल में काफी पैसे होंगे। अगर मुझे पैसे मैंने चुरा लिया तो मुझे यहाँ से तुरंत रफू चक्कर होना पड़ेगा। मुझे यहाँ से अभी 10:30 बजे अमृतसर के लिए ट्रेन आएंगी और मैं यहाँ से सीधा ट्रेन लेके अमृतसर भग जाऊंगा। स्लीपिंग आउट ऑफ द ब्लैंकेट आई क्रेप्ट ऑन ऑल फोर्स through the door and up to the bed and peeped at Arun. He was sleeping peacefully with a soft and easy breathing. His face was clear and unlined. Even I had more markings on my face, though mine were mostly scars. So he get out of his he got out of his bed and started creeping and reached at Arun. He came very close to Arun and found that he was fast asleep. That he was fast asleep because he was able to feel his breathing. He saw his face. It was quite clear and unlined. And he made the comparison of his own face with Arun. He saw that he had more scars on his face and that those were deep marks, though he had clean face. अब उसके बाद अपनी ब्लैंकेट से वो बाहर निकलता है और अरुण के करीब पहुंचता है जहां अरुण सोया है और वो देखता है कि अरुण गहरी नींद में है। वो इतने करीब पहुंच जाता है अरुण के कि उसे उसकी ब्रीदिंग महसूस होती है। उसके चेहरे को देखता है, उसका चेहरा बिल्कुल साफ और अनलाइन, उस पर कोई झुर्रियाँ नहीं है। वो कंपेयर करता है उसको अपने चेहरे से और देखता है कि मेरे चेहरे पे बहुत सारे गहरे निशान हैं। My hand took on an identity of its own. My hand took on an identity of its own as it slid around under the mattress. The fingers searching for the notes. They found them and I drew them without a crackle. Then he went very close to Arun and he put his hand under the mattress and started moving his hand very close to the bundle of notes. And as soon as he touched a bundle of notes, he drew without making any noise. उसके बाद वो अपना हाथ गद्दे के नीचे डालता है और डालने के बाद उसका हाथ पैसे के बंडल की तरफ जाता है और जैसे ही उसके हाथ में बंडल लगता है उसे बगैर आवाज करे खींच लेता है।